Tutu pisikese Canoni seadme abil saab Kalamaja raamatukogus nüüdses sisse skännida oma vanad diapositiivid või fotonegatiivid. See on teenus, mis võib fotopoodides maksta kokkuvõttes üksjagu raha, kuid raamatukogus on see mõistagi tasuta. Esimene pilt paigas ja jäädustumiseks lihtsalt vajutadagi selle fotoaparaadi kujutist. Saving. Kui see nüüd kaob eest ära, võib juba järgmise libistada. Vahel on niimoodi, et leitakse ka oma vanemate nii-öelda vanad negatiivid ja need ei ole siis kõik paperile kandjale nii-öelda välja lastud. Et neid on hea siis uurida. Ei ole ka neid vanu nii-öelda projektorid, keda mõnelgi alles enam, millega positiive seinale sai näidata. Et siis ongi hea need sisse skaneerida, teha digitaalseks võimaluse siis need ka nii-öelda paperkandjal välja lasta veel lisaks veel. Et niimoodi siis säilitada oma perekonna ajalugu. Digiteerimise võimalus on üks osa erinevatest mäluga seotud teenustes Kalamaja raamatukogus. Võimalik on end kirja panna ka sugupuu uurimise koolitusele, kus õpitakse kasutama erinevaid andmebaase. Põhialus, mida me kasutame, on rahvusarhiivi andmebaasid, saaga ja ka muud. Et riik on teinud väga korraliku töö juba ära, digiteerinud ja meie siis proovime sealt siis leida. Kahjuks ei ole väga palju sisu otsinguga, vaid tulebki lihtsalt lapata erinevaid materjale. Oma esivanemate jälgede ajamisel on ka teatud nipid, mida alustavad sugupuurijad silmas peaksid pidama. Koodikirja peaks harjutama. Koodikirja? Jah, sest vanad andmed on kõik puha koodikirjas, sest ise ka ajakirjandus oli veel teise maailmasõja alguseni oli koodikirjas suures osas, et siis natuke tuleb seda harjutada ja peab meeles pidama kalendrivahetust. Kel soov kasutada mälulaborit või uurida sugupuud, peab ühendust võtma Kalamaja raamatukoguga, et broneerida sobiv aeg.